School khulipo pu chonghong chopaningding un-e ong ma sar, neke ne hem asor chiri loklo jo. Non ke pirthe chobochedun long pameji aphan hirjume le nangpidun non sar netum banghini aphan. Ai ko joklu, keprap ta ko nang ta. To, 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 melo. Tangte kopi chonghoilo nangpiso hai ke? Po ma nang mehang chidi pringver ke. Ini lagi chidi pring kalilo ti sar. Alam dolo lake, alam dolo. Lahei, kopi alamlo ko joklu? To nephan nangthannon. Kalite neke hirjume nangpidunde ko, nangthanthe tiktak ti. Oh, ahoklo ke di sar. Nangthannon te, hirjume nangpidunvekpo ke di. Tiko, nangthan le nangthannon, hirjume nangpidunvekpo, nangthan le nangthannon nang. Arjunon te sar, la mehang chidi pring ke he sar, alam ke lapulo. Non ne nanglilong hirjume nangchohang vang he, ini lake vang lelu. Athe ke lake nangsopi akleng, manai amatlo. Sar, nangthan-elo ke, hirjume ke longpo bonte. Nangtum aphan hirjume si ke nangjipo. Thalang, thalang, ne pini ison ahormu enam nang dei. Anke hirjume nangpipo nangtum aphan. Theklonglo ko baby. Nele dolo te nangpo ta, thangta nangpu hai helo pulo ke ko. Non ke hirjume nangpipo, damnang ko, thangta nangpupelo. O sala chainong ke. Nesopi akleng aphan inghupondetsi, ako nelongsi hirjume nangchohang kevang lang. Thalang, pini thu ke nang ke akereng masi dolongle, la AK-47 theklonglo bo, nang ke ap he nangpabar plot, nangpabar plotji. Non ko baby, epran chinghon duklote, ladak ke itum hirjume ke longji kalilo, epran si kedam thupo. O, sala chainong adhoi atum ke konatlo ke kaji, ho, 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 thalang.